Niba nitsemi chebikoro elikogenda nukugani gwechiro. Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao. Nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatiyo chinde. Abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo gwetere nchira ya help. Nechikosi chito nigo chigwire uchasonde bwensi. Nigo tugutuka asama tabekani geteri ensemo ya Kesu Kisii County. Asamange tuhakirisimi asenamba 0757331085. Kusetulikere email liatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae yondo mwalimu Mokonyi, deputy principal at the college ya Liatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Liatirimba Technical and Vocational College. Liatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Liatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mbiamano sana umwanchi omurieri abigeta sene gensoko nebiro binde naende toko umerana sena ikagukomanya abukarenga ntobwata abageni ase studio abutora chigokwanera amangana mange ayo arengete abasaye mwanchi omurieri asama tukamange torore abasaye bagwesoke bene bagokorokoro bikana bakwamiririe serikali korende ningi keri baroberete aigabosio gochia goikerania ndometenga obochori mbole bole motu yaito korende na kibero berete babere bagwe sokia na boigo kubwata ebibande oiga sensemende babere bakwemurunganiria igoro yokuborwa kwemirimo igonto beto gosanganga merebelikieri na boiga barayi bakurwensemo na baro babikira soko nekingakera omosae ngo enyorerare engere yabo kondo mwanchi murieria byangereri bageri gari yabene nyora yonsi na bokuya bwate sensemeri emitandao oigo na bogwa kesimi yago elinde tobeto gosanga naye ekerengereri kiago iletaria ne Kerubo Frida byangereri bageri gari yabene kwarigani abageni ase studio abatomanye na kibakorwa ngakiboirire. Okay, tiganchakire no yoranga sende omanye mwancho murigeria na kiokorwa. Mwancho murigeria nchenkorwa Michael Makori aka Kingsman. Njeno Mugusi Kurunyamira. And the agency, the young one. Na wali wakweroka Gen Z. Okay, karibu sana. Togenda soyo kabero kumubwatia. Ya, mwanju murigeria samaleta ngolo kuwisi mboga. Kulo machoge chache. Kisii County. Linya taro Kibege, Kajimbo sublocation, Kajimbo location. Ndo mumenyu Nairobi. No mwenyekero go bunge la mwananchi Kenya ngima. Karibu sana. Asante. Togenda soyo gatatu. Omwancho murigeria gotembia munaso go take time go kutoligeria so bona iga. Asama leta ngoro ku Daniel Kirusinya buti. Nka ngimera. Ende ntenete abasaye. Especially internship. Kenya ngima. Nje chairman. Asante. Aya karibu sana. Nimetenga abantu isiko gari mbaganyerete to kwanire igoro ya mangana ringeta abasaye. Tochakire Gen Z. Sama tukamange twarari mu kwamiriria barayi. Mu kwamiriria bokoreri bwe serikali. Kora kwanira ngenganiyo. Ase ebinto bigokorekana totebe asense yaito. Ne serikali ebigokora. Ekento togotena na Gen Z. Serikali nebwente ko understand inge ebirengereri byaito bamaye calling up nebirengereri byabo baleto bo okoigwanana ase pwerende ase serikali so egento gekorete shida neri ebintu tobwate technology tobwate na Gen Z
serikali yatwarira abantu abakuru sana babwente kurwasya serikali batigira abantu babule digitized bagendereria serikali biya ebintu bimaiko gendera wise kuligera tinse cha developing serikali chinyinge batiganire n'abagaka bali abakuru baengagire na technology na Gen Z or develop country chabo na kibono korra country na US like Australia and kina China development yako kolekana bwangu sana gekogera engagement ya iranirase ebigori ebike batiganire n'abagaka bali bakale abagaka bali bakale bone ebintu biko kolekana Kenya ye especially bunas to kuruchukwirende county chito ogusangi umugaka uri kale ucieta agasoma amasomo aliaga iki asaigeti taibobe asaigete nera na igetororo lakini atete kumerera obisi aberororo bakaike myaka 75 ama ekulitaya ogusangi umugaka aligetu kabwate myaka 45 boni ganga inireti agoso agotena erebono ne mbona akolegas kwa magosangi omagendera iranire magega lika tubwente kogendera bosio on the reason incapacity y'umuntu yamakwirana magega na kitotena into change boniga tutaite kolete bintu bire modernized ngagirete nkwaroche bakabona jensi tuamwire batena tutaite kolete nyagetari yeto ase asinze ya Kenya gekogera technology abantu bali bagotumia tikwa ba applied ase tole boniga yeah okay kurinda sensemo yago Willis karuro chabasaye bagendete gwesokiga ngo baoroko bako abasaye wesoki obesoki and no gentekia sana Kenya ni to abatani wansa magana change movement Africa nensengima and I'm very happy ebichana tosoe asamane obogambi bwense yeito asobonge na ande muna tu asoire ge ntubwate numbers na ande tubwa chinguru muna muchito kwa ndo bachori eri ogiri yeito chinguru cheito bweterekura so ebichana atonsi asebale tuwe mitandao bona akeigo na nengo sawa mwe wanja none mutinyo tura suspend mitandao kidogo tuira ne tubwa chikura so bonge ine renjera yoka esauti yeito eguchikuwekana tochora bara ibe tokateki tutagete na ne bajugo tokore gasi tokoreki torengereti so that tujugwa vuidia mwana yako nganga lazima mtu aichipesa mako mura Kenya lazima mtu aichipesa mako ngento gete so that tochora bara ibe kene abara ibe bara kore gasi tolegetuna ebichana ndio bichana ndo baso tuwaro bwoba nanga usubwa atibesa muntu ndawo denga bona to kwa mura ebichana soki bori ebirogo wanzo we musensali obo chumbe paka igoro present nda to mo ko like challenge then go bali president because let us challenge ourselves na ando to tuwa ro moyo mna to so jumo tuwa iga mne bichana tumayanga Kenya era sama okaito kwa bere ko kwenda nganye ndi ya nyali kana turasieke mitandao wake abasaye bale sokia lakini kero kuligire mitandao yenero yabiriga kolenta abasaye abaigamo yani ndo miringa nanga bono turaswa ground turakora registration ma registration to kora jesa kunyo bomo koso ko gende station otebyo yo mino mada bono to gende gusumo dala lakini mitandao yo metenero bagutumika ko mobilize abantu besoke it's okay is part of ko inform but bono kwa inform ni sasa nyombali tina na register lakini soka isi kumbona umwama to ndende nganchi ko register ya onda na moina to nengo to koleki to verify to register na to tebya abande ko no kubwa bali batabwa dinja yo bikase the chosen centers to mobilize even resources to ikia abantu bali just so bonge usinya mie yeito nyasengima western blockingima kenyingima baka diaspora abantu bamindu bali just so bonge na anda bakenya bali just so bonge bichana byonse pi
so tateka tu akole gas meyo na bari bono bari birogo bakanya bakole cha lindo kenga anse okole gas gas wanza mapema tuweze wa waswa uwene bokole okay oje kwe vijana bianza kusoka paraga to soka kabisa igatoka tenga bono Kenya ikotoka ne economy tagiro woni ngaba Kenya ndoje uwene nuwa baraye boitu bakole wajirense because konye tuise wazo sasima baraye ba gwese akenya wono lero tiango tebi ko mwana nja ukwana baraye kuwe kiya kwano wala so mne ndio bichana to kuomo soka so bonge amuntu tago gosa umuntu tago tenga to konya akukonya aigwate kura kwanza. Okay. Tusa sense mo yabo Kerusi. Yes. Orochenga abasa baigamberuete. Yes. Uko kwana kuli bakukwana gali ase mitandao. Mbeso kia say ground bakole una bakukwana ase mitandao. Yes, ndate kote yabasa iberule nande bamwire. But tebi it's time to put our dream to actions. Iyo bono ntagetemba tebi bono yahikire togo change. Togo change obo gambi korunze mpaka igoro. Batebire nga last from 2024 nalia lenge landmark yogo chako obo change. Igo bono ndate ko basaba. Abasa bal believe it in change because change is us. Toso kesiko. Tobwa chikura. Ndo mado toju wakira chikura. Kilo mundrama etengoro ya chukura chikura. Igo lende ponspi mbaki ya mate ito. Tali basa ibo kaba ibo beto mbaro. Once bande babu gati chikura. Ekiera the only way we can build our future is through votes. To ende tu ake kura. Ekura nera maisha ito because tokolera ntari chigasi. Chigasi ebi ongozi tokochora n'abantu batari gukora batabwata result. Tura disadvantage to one. It's unfortunate for abantu exas gaito. Kera bono ebi ongozi twachorete abange bakolde school bakanyala chigasi immediately. But intwe ndubona twakole university is kotole. Bona abayiboli baito ebale mo better kutobuga. Kera barabu nabakonya nabwate sukuma kon. It's unfortunate when I can interact na young people. Wanyoro monto ukole university ngina tutabene biasara bwate biesuma akone asigete ona tachinge ni marogoba ne ari kumuraga nyumba none graduate yasomirie for like 14 years bako graduate yogokire lakini ase yako legas ona it's high time abasai baito tobe to so kama kulime tobe kechibuti togende tubwati chikura tumaide segitu achakire ese gitu achakire yo kuelige chigasi yo kwero sel chigasi into abanyene ekero tegas igasi intangani take action genda bwate kura kero kwa bwatire kura yo kwa manyira ngwa begero musingi omandi ko chikoligerie gas ikira mambi no bwate right yo ko vote a leader gose kiongozi ogo implement a manifesto yae yo ko beke meremo otherwise obeto take action today usaranze nyombali mambi mayo to bwate gas igobona is a challenge na ninko barangeli abasai bonso bagusi mo baisa ko waste this opportunity so kasiko mambe giboka make sure umusani yo to mutiga mayanga nayo kwebisa tali ko kwebisa so kanere yenda bakase kito ya voting bwate kura nende president ninja tabanga no bali form 3 na bakwanda babwate chikura igonda kwa tebichi principles am addressing principles bale flexible bakora abantu IBC bajire gari bitobye school ko register abana abo chigwaka 2027 by that opportunity ba register because mbabwate iman kabisa na bako babe mba register kuna bakole school mbabwate gas igobona abasai bonspi bagusi Kenya ngima western class onye go taite gas egasi entangani so kabwate kura eya kabere to chigwake kura eya gatatu umusharo kwa igobona mukera bono ngochora tole byongosi ebya bigo chikoleta ki bigo chikoleta magendro ya chi institution chi factory chi research center through this one tunalto arosi gas. Okay. Tucha sense mo yawe genzi akero kuri elio gwakeli ogiriga mugwaka kwaletre impact ya sobora ibole bonaiga ase elio giri wa kuboniga ntoroje some impact which is like at least you can say like totebe na 20%. We have seen some small impact, but
ase impact ya nene gochiko kolekana na ase ekere genzi abange babwatire chikura bachire ground ekere I'm a data analyst. When I do my analysis na bono ukurigirira na totebe bono analysis ya ne ya gusi oise kobwati gusibya ntobwate numbers but numbers tinyinge echiresiko na bono na nkobwate kokora analysis ya gusiyoka by 2027 tobwende gotwara chikura more than 1.7 whereby tobwate over 600,000 voters umugusi ori isiko bono etobwende korigiriri na impact yo guchikoleta bono umugusi totena etobwate bargaining power ya kuru no umugusi genzi no umugusi umugima abantu barenga tobwende gotwara by 2027 tobwende gotwara something like 2.5 to 2.7 billion voters tokubeka chikule chiamo chionsipi na hintu na botoko soaka ya totena ngana ki bargaining power yeterega iganaga so impact tokoleta boniga ere like is unison ebwente gotwara kuruchenzi na pakumuga kulyo mogotule kenyoro abwa aenda abwatekura na inda akekura omaito kubwatekura na boko bwatekura but ogwakekura kole more important than kubwatekura so egento toko mobilize boniga bona jinzi nturosina impact elitokoleta insinini elio mugakulira ira chietaka agasalia tobwente ko kole kwerende ko suguma mono toikase impact yeiterore kanase kurwe kenyoro kurwe ward to trimbo ke toende sub county toende baka kwerende baka kenyoro ya sub location ne location beyond cipigotira so that's what we are togatema go what korungora torole go sento kama apuna a long lasting solution. Okay, mbia mwana sana sugusanga ekerengereri kikiago. None ntwaruranga ekero genzi bakwa mobilize abantu ngwesoke barasobonge. Bone go twatebire nga genzi nabo boneta besoke babwate chikura cha genzi cyo kanchisenye. You see chikura cha genzi yakadogo ochigereri. Let me say ne group yaba ngwale osaba Kenya watanya kuparticipate ya siasa za Kenya actively. This is the first time to already chana to asori siasa serious. Asengenjo for the last 2 to 3 years. Let me say even from the previous regime, Kenya has been led to the wrong direction. Every time we are calling university, we are isika kasinchiyo. Naji kasinchi alengo wabayo korachi mitandao chose cha sikyo. Serikali ya Kenya n'abaraibaye libali okuriye nche bako asibako babeganya so babange banyorekende asore nyomba tebwate mubanguyo. Oni bichana byagachi. Batebye enough is enough. Alele de abaraiba minto gusi na Kenya ngima. Ebitana biwate endo nganga numbers ani bwa chinkuru bwa tobole mona wasi numbers chibi chane nganga I think from the Kenya Bureau of Statistics it was almost 8 million Genesis. That's from 1997 up to 2013. So now the Genesis, but those who are eligible to vote, they are 8 million. So 8 million, and then we will have like 6 million going to vote at the ballot. And when you look at the Kenyan history, no president has ever won in an election for more than 8.5 million votes. So when these people gang up, and when you look at them, eba kuimukera mamsa kuna mbiki bata bana asite baguchi mama irango senka bila kinga yako no yaguchi so bambo batanga bono umuntu go support nyarebe count on them 6 million votes yakole yaso yata so these other people with their number ilenga yonga intune kabila gete intune bono eba gocha go banga infote awoje go kolege ndunga eba go tuara esa ultimo asobora ibogocha was no way musiye bakayigo because
to mengi ngaiwa yo to sauti ngwa na Jumapili elimu kijana yake akuru ali othai kia denga ndeto bokoni eba imoka Jumapili baka sokole jiga yange 300 baka na baka othai munde yo bawanga bada badenga tusoke so abanda abakumuka badenga bono tare 10 August 2027 tuatebe monto wake chikura nyarebe tare chaza zanga no chorwa yo was muna for example kwenye muna wolo mura yo weso leke neba ya bere magoso ibire goseo oirire abira abakonko amba Kenya sengenjo abana ba mu minyoki because mbakwa tobole mu nani bwa chingu nande mbali kokoseka kato kuriye bya joma na merenio so I have a chance to meet Gen Z's nande by different modalanga Gen Z millennial they're almost age groups but I want to tell you Gen Z's mbabwate omoyo nani mbabwate kirenga bali boba nande bantu la esingi komi badenga kati gake wese yana wana biko muko nande bagoche bakotenga ya kuja toye uchi ngogo segeta Gen Z abaiga Gen Z I want to say yani is like ndatewe nanga no muika Gen Z yaje no muika Kenya neteke ile kwa ulipe madera wenge ngali kwa golete utana kwa ile service so Kenya geto ni ile service ile ale de do nga Gen Z ba to wira maiso na njoma na vale siasa nge miaka 10 na mu miaka ko tonta tiene na so wake kula yana so paka bono nge miaka nge 10 na ngendo lakini na kayo nge budget ne Kenya ngo ya somu yetiwa tima yake ko bere but for the first time na rigire budget ya Kenya kuru nkige ko nda segete nkige ko bere gaiga for the first time na ekile baka office auditor general na sabia report ya constituency yane umachoke chaje ngakibere chasi dia bichatumekete ngichia kolete ile ngajisirete ndawo te yawa kibere for the first time jisete umachoke jinga naiga sheda sete jinga ne wetera omuikoyo so I think abara baito bali na bali batayo kolega asi mono wikabanse bwo banga ita bakolega asi osebali saini osebeba ngako kwendanga. Okay. Mheshimiwa Kirose. Yes. Nga kimwero verete nubona na Gen Z. Ndoroche nga mbatete okora monchereri ya serikali. Kulende na kimwero verete. Twero verete ngo change tore serikali. Ninde tanga. Ndoli kwa ba. Igende gitanga ndo twere chikura. Igende ko to motivate mono. Ndo bwatigasi. Tore jobless. Ndo bwatigenda okora. Okuboka waenda online. Tubwatigasi okwenda li apply what we pride before tutarenda agency ndio kia motivated ngoro CS alikuwa CS Moses Kure alikuwa in public service committee gali awate yabone ko target driver we ko always pride 100,000 nuko dade graduate have $1 million even ndubune ebyo na bigo togechi etwero bereti to target to mobilize agency bonsi bito bwachikura na ndio murai abaraya aba bari gotokonya for example tuise kwenda buna ali county ya Nyamira abonya gotuake gepindi kwa ali sironga akobeke kosi ya yemo otaba industrial park ya Korosi obeke kosi ya Moligen under 2 years ochobeke ya kabere mpaka bono 3 years nothing going on jenzi ba Nyamira mbabwa desba koragasi oboroboli na bado mbabo bwate oboroboli boko ba jobless bado mbabo bwate igobone twero bereti togende bono our priority no kana tugachikura jikura toko mobilized kiro mundabu ate kura twakirege tule bosonge ngima Kenya ngima jenzi bonzi bandi bwate kura to kora ko bwata chikura ndiko yito ko chirenda mugando ta konya koiba na ajate meta konya koiba to bwate chikamera class ndio bangete operation oko Kenya eyibona ke to kangana chikura to waka ito ko chirenda bako omwelio to make sure to change omora yonde buenzi ajibya satoe chibya auto bribe toe tokoli lakini mechando ito no eri kyanto bwatigasi igo bono eyendo gego tusegeta mono ndubwatigasi etole jobless tuna gutara ige street twasomire ndubwatikende bono tukaisalansa tukatena ki ndole to goncholeria oko tali parliament rato era corrupt
tali senete gotoa ere corrupt na kitokora intutueka ndonyare ndobate internet tokachaga this movement tukatwala JSS ba intern ba balimu tukatwala ba public service tukatwala abanyagitari nikwa rero twango coordinate twins ende bona to change serikali yegende nombona kwenye change tole ngira tera solutions to attack igo bono iga a priority youth Kenya ngima chigroup jeto GNSP from excess to kuligeli WhatsApp egende getangani no kupata chikura our focus no kupata chikura immediately to gora chikura echi bagosieka IBC to go change game to lete game ende ngao tole na kibondo ko chikubanga to kubanga chikura mura ikiota yo kolere gasi mukunya gutwake gepindi development eyo wese koli una gusi ma dentro kwa industries lakini to kwa graduates ndo kwa abana bagosoma kira lituko omwibulio ni ogolemo wakane school fees mwako arambe mwako lakiregintu lakini wese kwa banga research center ya gusi teyo no kwa kwanya ko nga research center ya gusi ndo kwa library ndo kwa facilities iyo bone mechande enero yonsi tuagete na agency tokaleta idea agency kwa tebuati level ndo kwa millennium age mate njiro agency ndo kwa group talinga just abakoligeli abale bakocha kubwate ibanda mbaka bona bale form 3 banongweroka bale agency because mbala vote igo we are very strong we katobuye gente ekira bona tabuye di mambani tokoza kwa jobless igo ndo kwa option we katobuye gente that's why tokote young people bale bantegereto make sure mambi wasumira abantu 5 kila lituko make sure 5 because tali aibieka mambi no take tonyo legas the only solution tora make tonyo legas was to create employment usikeraze totia kwa bachi consumer is togende tochora bara yabaya for example wachira ali chemist gusiali ligelia machali nga yalikire manufacturing ndi muru alipobe igo youth production nga yalimuru wachira ali kwa goliro mugati kuchaga stoko mugati okulika lituko manufacturing Nakuru Kisumu nkitotabwa terete chi kampuni bune chiga igasoka korwa gusi tubwate poor leadership bako nyago twake gepindi na ko example una nyamira tubwate governor go twake gepindi 5 years ngalige nako bige course in industrial park kwage nalikende nkeyo e budget na bwate ligelige tike likiende keli balo sati ali manga a stadium yango ba good stadium allows the games a create even employment to the local community kende nkeyo digo bona totaide youth batiria matimo babuga gutiria matimo no kwando bwate kura ekiali yoko za kuika kurute kura okurute litimo lili 2027 uma taso kuruta litimo egera mambye nyolegas the only thing obwate bona tieri litimo genda gali obwate kibande kiao genda gali register yoko za koterine yoko talitimo osenga yokora okurta litimo asoko tikonyolegas mambi komanyete ngojensi tole prepared kuranda itoko bashu anjiko ibu ntobwate mechanism yaitu kera nowe kera yinde kia chakete onda yomata ngia rwete ande buna tuake minyoki 2 years akaidenge yakonda kera igo ndate washu youth esoki mwenzi mubwate chikura sobonge yani kura jeno ndayo koiba ka konyara ondayo ranyale mocho rabagambe bali motagete abakolegas asante twira nasa sensemo yawo genzi batango boraye bo guchaka ku nyumba gose korunga ndobwate noe na batureti ibinyoro gali ndobwate noe na bagambia bakegali ase ibinyoro kero kende ntubetinga emichano ne mengi sayire gaiga sorgo ngorwa gusi anene kero kurigererie abali mibeke meligie chae bono iga mbiriro bali aba director bechae ebagochorwa nabalimi beke meligie chae batwaro kwege nanga mambi ngonyara balengere yabo bono yekero bonus yabeteke gosoki wachibasiri baguchukulira kere kiro orochenye bakolera kero kende mungi mutago chakira kurunse gali motaratira gocha sobora yobo banene obugambi watewa boguchakiranga nobugambi boguchakira nyumba batige ntotaramanya obugambi boguchakira asabanta babamanyaine bugambi buli bwakabeire omonta akaroliru wateno montori nagambe ebwachite bokaera bugambi bokorekana boniga no bugambi bwobokora ogusangi omwana onyagete nyagete narengo mugambi ororo omwana oye osumu momuroye osumu sibati oye ose kazi ni yaye bono bugambi bugachibuka babuna dali bugambi in clanship abantu bali babwata leadership eliye korokuna deri leadership
imbali bagambi abantu barabagambi imbali babikire bono ekero okobwati nje ningaje tukosoma Biblia sana engto bwate chingaki chia Saul na David ekero kwa bwate ti ekero kuligereri ekero kosoma Biblia ile watena ekere Nyasaye sete na Saul iga chita akoraki akako akaligi David yase aenge kulisi chiombe akamwaka amabuta akaramwaka amabuta akabe agachakaba umugambi oyo ochito katikobe ancestor ya Yesu wono okobo ekero tokobwati obugambi bole gusi mboli bwa kumabuta etobwato obugambi bwa bokora boli botabwati mabuta bobwate obokora boleime omuntu agotena nyagete omwana onyagete nabwate chibesa goso ise okoriro ochiro otwalire chibesa chinyingo oniri gose nechaye gose namarimo otwalire chibesa kwa omuntu anduri ku otabwati amabutari agwaku yobogambi bona kiekogera no na maendeleo tokwirana magega gekogera leadership teyo gusino nyeneke uise kurigirira no na bagambi boniga bakogamba gusi nachire gotema kwengereria tindarora mugambi gusi timaite gusenje ndo mube gekogerekera okubwati obugambi buli botakire bokogamba bokoreta amaendelero no koreta oborabu ase gusimbo iyo boniga na kitwatebire na tiga toimoke tobetereri tomekishwa ngana ki obugambi obo botayo bwiranire gusi ngwa na igoro yechae echae nje naberire gusi nakinire gusi echae nyinge umuntu ogochorwe director mostly uze kubwati chifactory chinyinge nabalimu umwalimu oyo nga yasometa akaika ogosangi umwalimu acheta agasoma akaike college usaka ike university lakini umwalimu nabwate know how about business management tabwati pi ndobwate orders of directors we have the chairman we have the auditors of directors and everything abumbali kuchiba apply as a directors bali wono muntu oyekera tira abeire director mali egasiya nereri yagokora egasiya no kurigereringa naki manager bali abayi bali chief factory chiri bamutebiringa naki budget ya chiterega uligereri otebwe numbers muntu taramanyanga naki numbers ichi nabo chiko translate into money wono umuntu oyo kwasangi tamanyite kigokorekana umu manager oyo gusene kwere ndole factory tutayo nabona sanganyi manager yanda ya ba create chifika cyabo bayiba chibesa guse bayiba nizi director chibesa umulimi uika oteba yama gotigara so mulimi wono mulimi tabwati kende naboninga inyiwete pona shikoli 12 shillings 13 shillings goko endasi goko guchaka kiambu gekogera bamaitengana ki ekere toguchiko choro mu director ekere toguchiko choro umuntu guchiko tenenere chayeto etoko choro umuntu osomete umuntu chiete skuru osomerete bintebi byo kumanage ebiashara wono wasangi umuntu oyo nabakoenda no emumba samanyengana ki amachani ayekera oni gunichibese ire nkawo gekogera soro gongorwa gusina into totali gochora abantu bunabo abantu baguchaga igamonti kenye babwato bomanyi gotobwa ntu abantu bagusi okosiereria okosiereri kole gusi nobo nyumba na komanyana na kwegena abalimu timaite kigia korekanete gusina umwalimu nabakoenda abe kwerende director umwalimu nabakoenda akoreka asi county ligeri bonika no Nyamira county 70% abantu bali tikasi ubwalimu na ubalikire Nyamira county ye egasaine kuirana nyuma taina gusaba alimu barababe ekiro muntu nabwata amasomaye nae bono n'umutangazaji nyagete ni IT consultant nyagete ne lawyer nyagete ne kwerende egasiri umuntu asomerete apply asogo kolega siao onye koro munyagetari gendera ni nyagetari liki umuntu manyete kumanage nyagetari oyo somerete biashara batengana ki nyagetari ye kumanage gu etire geros chibesa lakini kuko ikagusi kwa makusangi mwalimu nero kumanage nyagetari umwalimu nero akore kwerende umunyagetari nero akore gasiko sine yo bwalimu kwa makusangi there is a mix up ya leto botaka botatakiri asigusi yeito
playlist Yes. metingi ora kwanire engane yo mwasemiri abayibuli baitondo chingana butokari kubekera amagosa manene nabo bagotoretera barayibanga bunabo wase mwana yechae na mwana aletire muchando munene musugusi nchekare ntu aletosumike chae seitari lakini bakategura singenje yamagana muna disparity uroche bono muna bono kero kurigereri county ya Mount Kenya eba ekonyore bonus up to 53 bob 50 bob tadege kero kurigereri factory ya Gusii ayatemete kwa usingi 13 number 1 echae ekoraune authority ya megire ku KTDA muna bona bengo umwalimu ogosomi school ya Gusii primary bakuri omusara yomo no mwalimu okokora osomi Mount Kenya asigi KTDA umuremi Gusii akonya wasingi 13 umuremi Mount Kenya onya wasingi 50 kulingana na njina akorire research ya na usina arorire number 1 etubwata abarayi bata charity abantu bali bakora abarayi tubwate number 1 muna bono abara abachumbe ba Gusii na Nyamira abantu bawochaga Nairobi banso kole chisuri chiabo bebe gazi bakole batumite because muna bono indege hapo ndebo to agwana for the first time umeshima majanga kini aleta kole kabisa abantu abadani kumoka magena nabayisimi wabo woniga indege hapo ni nani ba umuchume leo no muko kwa lendo mneka into agora to kwana ya na baje to kukolera because bayoje kwanira lakini abale mimba gete guteseka Gusii muna bono ni bwata abandi baye bagakesi mami kwa luma choge cyane badengo to kabale cyane sembe ya ne bowling kya gutule cyane na over frustrated kibeza ba expect banyole muna bono banya bagotebu oyitu bago wange 45 abange bibade nga chin kepike chiate singara wene toji kuba lakini bayo nga bono singi kumesa to kweu na ndo kwagete panje ndo bana bango ila bana university bata kwa kana fees January bana kwa na bale chi grade 10 chi fees kwa kana chire bana kwa na bale transition so abantu abange abayiboli ba very frustrated so njede de gotebya bachumbe ba Gusii Nyamira na Kisii County barangire ni meeting batie koriye nanga inche noyo jino gwe serikali jino yotari gwe serikali baisara ambo babura niga asikia abantu baito bakwegu ebona zibe chirense baina no KTDA ba soke ni bada to iga KTDA to mainke ended because njirete yo kengaki to aje ko begwa kando na bantu ba ube singia and ba ube senke ebe nite kwa ukata cross kwanta usingi osidini ke moda usingi osidini aya no bora iwe woto Gusii na wono baji direct ndio te abali mbaito eka mo ko bora iwe woto baji direct kwa itana eka ba ko woto dari gire na ndege taje de osira usingo jitego cyandika mono eka uri tukuri chiko jibuika omuntu ando uri gisinga musini ose mie ombanya kwa to ya bana bangira ini banga saidi ya mwina na bantu bito Gusii bakire babaire idea ba imuka bagerorio ba musini batiko murayo ore qualified uraba konye uraba ya magwaza maja so nyite ya bali baito higa ojimotua ekera moji gochora ba abaiwe beji factory mbali torigereri omuntu bwate obumanyi no endo yani ate bagariga Gusii twashumira mu mwalimu ne yasometa Gusii abantu bandi batamanya omuntu mu accountant naraye abara tokonye tubange factory etobia abantu ba Gusii bayo mu mwalimu oria bakomya mwalimu ne tomaeta no somera bona mbona so someta bona no te baiga sifike chwe neta kide to te bia abantu aminto naki ya
ku manage factory nete to muntu kwata mana ari business related. Number 2 abarayi abaitojo amno buchumbe toto umurai uragire none a petition anyire bunge gwasare usanyire sicho bisi tubwata abarayi bo liga abange baba usi atayo kwa ne gitere ya bunge tubwata abarayi atanya ko tera umushaga no uri gaita atabone ri swali bunge nje kuba dinde bikaba bya bunge for most of my time I around the free ayeri nera ko mu bunge usyo kutenda kwa nendo era easy kumanye ngabanda to ko balenga genda bunge mwene mutimo ke mosoke muri mesara mwana simugo chwichi ngendo ke baokora muna wano mujumbo wanenje agire ko mubekerade tingo nyo la moja ukwana usako buli swali la kiaya muna wano to the factory ita tender the factory for the last 10 years ebola zero na ya sepi pano tuke mo da na bola ki nkieko ka machoke kaiga abantu bale bakonyo bale bola si jibe chance ta gotenena timaji bakobo bagosoka so nyida tanga usi tobeka namo toaze gusabisha kurusaki totire gotire goro so that by them do goro kaiga tonya ki mana kai amana rongi okay Mheshimiwa Keresi tocha sole tobeto kwane rubora ikoronse gaiga kero kende ngikeri nuna basae morachi kuligereria osi morachi kumurikere kero mogo chora abarayi egente getangani performance yao onye koro morai existing morai egente getangani no konya abantu no gwatiji policy jira konya abantu for example bona abarayi tutaite gusiri engima teto morai otena ki wikatobeka abantu baito asichigaje especially young people egente getangani onye nabalimi ate onye no mulimi bwe ngombe ngoga chande industry ya mabere amabere onsi makolaki mwaonia na letire chiro ya mabere onye egere youth na baro badena ki factory ya mabere agachwa na achi application ya neje ingolete food and science ngegas ekina kito chikolige legende getanga kila most of ntobwati gas as young people into yakado chikolige li omurayo toko chikochora numurayo otokochora atame mate sometimes tokochora murai oenda buyebisa ochikocha kato kariye chikura osikolige dynamic cha change dynamic for example bune ya kabe last time eli yokosera mono young people batagete omuntu chikuba colleagues ekiana ngoja nalende nabagaka bali binyure ime bana lire gosero abangina bali bana le gosera ndo chikuba tebeke mine ndo tokole ndo nga civic education chibya sio gosera moe lakini manyanga mkone tio bole mukamwiro mwana wa school lakini moje gusansanira ska igobo nayo guchikochoro ogochoro murayo lio ko mwana wegas okoletere akonyeke guso ogocha gumutinde kanu bole mubwa ngo onet igobo ndo tio kola civic education ndege tangana jensi tutagete none amangana yecha tutagete to encourage jensi na baro bache leadership ekera for example my colleague otabirenga akonyora abantu bali bagochoro mbali related na academic na yako akonyora no central oba bali bache oli bakanyora nabo bali related in business related where they higher positions na bakwe evaluate na yakonyora haya but bado leaders mbabwate challenge ekera mbabwande ba standard policy ekera nya KTD general concentral nenere kon Nyamira ingi yako uralia kane 50 logola ito 13 bo that's discrimination actually aba gambi ba into bonus bagusi from MPs neji governor onye bakirete mbaka bono bonsi baba iseko irano baba iseko ba voted in because they should fight for their people ikya ni same institution even they go standardize how they pay ikya na wako na what rights yoko nicha igolende dochikolige liebintebyo especially development record yao onye toli tobugatire development record onya waka bandege pindi buno murayo yolega igabona buna alikemera for example aingo tubekera mye kwenda gochinya chichiali mugasumuro muchanga botukorusi para ya 4 kilometers down the line almost 7 years tanya kukura
igo bona bara ibuna abu ndobata kiti generation yeito ebada more questions tete muntu pretend olitoko ligeli na kitokora iyo ndo yakabere abarai toko indoko chikoligeli numbers youth ndubona faith yete turasabasa ekira indoko chikosiekera abarai balchipara indoko chikolinda chikura nani ndoko chikokaraki indoko chi induto chande kiti andu batigas kirigende tangani igende kenene mono monege ndoko chikoligeli abarai bagusi toko chikochora abarai bako produce bako to opportunities to work is a win-win model. Okay, mbia mono sana. Mwakwanire igoro y'abasai kuborwa emirimo. Na mwebu bora yoboiga. Serikali nebwate emirimo kwa kero musai moisanike. Ase obogambi bwa emirimo creation tokotena egento ngire bakorokana creation of jobs. Na creation of jobs ye egokorekana in the process of making money. So, and in the process of making money, na wokorosi tigasti nyingi. Ndate koko I'm a scholar, kekogera most of the time ngoso maybe into biesko sana. Ndate koko tebe like in 1960s China yarenge a country gete erepua sana. Njabwate kende. Lakini bakaboniga bakege kombe kelyo konywere cha ekirugo kelyo goisaransera kende ebinte bingo gutumia Kenya ye egekoru China ekere China inki China bakolete naboni gatugukwana iga China igebwate ndagera ekorageria abantu babo for the coming 60 years from now. So the focus to bwente gutwara ekere bwate good leadership nabo oko focused ngaki kiro montago chikosangie kasi ngaki umwana okobia ruboniga agokora emyaka 18 ingasi kyago chikokorekera koria ekera korire emyaka ya 18 bono abantu tubwate togotena leadership mbabwate that focused ntubwate the national planning timetinga ke koruku oyo nasomerete kwerende tubwate the national planning what and the focusing system yenye ebwato bisi abantu bakoboka maambi baenda banywe chai bakore baragera bairana marogoba end month baenda bayiwo mushara and the guys are earning a lot of money from there. So the country nchiroro na China kwerende country na chabo US ekero mwana gukina na manyire gentago chigokora na manyire gasi yago chigokora na korete kwerende industrialization egokorekana n'omuntu manyete what is industrialization. Togonte ina obwate leader eregusi etaitego erengeretinga ngaki nkoenda ngibere omwana onyagete mambi aruware achandeke mambi na mambi endengende mwire nilisiringi chibesirinya na ibera na muiberete imwe ngende mwire nyagetari arafu ama wansa gunsifu atebenga naki muntu oyo nankonyete ti country chinde na I've worked in UK ogosangi a member of parliament agoline ekwerende gali omulero bunonde bwesi a member ya parliament egotara para bunonde bwesi na ndonde tayoko na kumwakira nkobi etobwende kurusi chinkobi chiri togwakira abantu bali tobate egasi twabatumete gali tayigotoibera no make policies chigo tokonya buna into abana youth tote tobwekane bune country eri na barabu ekero mwana konyoru amanyete na medical system ya MBR kirigento kia MBR buno mwana gukina amasomo aye na reke 34 umwana munago ikemyaka 18 esegasi nero role ready mukanyete. So that's what we want. That's what na bono Gen Z na kiki tokurwanira onye tomanyeti karugabo tutigire tokorokina na ibintu bigokoro. Okay, nguma yibanga ebiro byeto byakire kigima ndete ko bali bagakira umondo asobwango motorere nga obuye bwoko bwate kuramboro byobo na engana yino yo mwele gucha saba sae borogongo rwa busi neriye tuchake na ibese. Wanjo baligereri wa Soko TV abasaye baminto asimwabeta sense ya Kenya abane ba diaspora nyine tako bate number 1 obye buku bwate kura
ogochikoya chinguru chogwechorera chokwamwa na goteba nga yorochi ense ya Kenya egochochi so totige amangano yo konya gwemungana murungani ono ebichana bya minta simule nabali ba mindo bali babwate ibande ababigori beito nabali batubweke emyaka lakini babwate kura omugusi asabeta n'abakenya ngo togoso oyizo balenga ya bwate kura tigamane ibone turatige turabekeri bikana tubwate kura ega to akore kuwa chikura ndo isanga so amwena ki umura yizo nero uyu kuri etorekera umuntu akingi wakoriye bora ndiye tugo cyarunga kwacho rubusaiga nose kwata singi amusinyo mago choro na wali nyere rata yaba sa minta ale ga to ta no macho ga ta ga ki to njo singi na kwa singi amusini aencho singi njo nga ninya yo kwa kende go kena keria oje tinko ya gukora choro ryo nyare banya gukora ndo choro singi njo bukenyomba ndo choro singi njo ye obuiri ndo choro singi njo ya obuhambate ndo choro singi njo ye bikoro nemere turakorembia so abantu baminto na tojo jumotwa iga tobeka namo tokonye Kenya yito twaburia mara yo mu bukinze kinde tukurigiye obuyoro na Kenya ine bwatobia yemona sana usa senseme yabo mheshimiwa Sobwango ndade kubatebya bali batutegereire mbiyamona so kinga kicheino lakini ndade koimiza ndade all youths bali bagusi it's our time twende tobwate kura kero twabwatire kura ekinekera ne litumo twabwata ekiaga nanje motu ni nje ni Nyamira gabu moche mwegweli biria ne bwango iga kero ekiye governor ngocha tole tutaye to change Nyamira from consumer to production tobeka aba saibons kiro mo is a win-win model omolemi anyora sakoni omwana yuti anyora sakolegas in the process twagaje para tumusera abanta mache twagaje research center kiregen is a win-win model lakini egente getangana take action yao uno muntu omugusion tegeta ndonsi asekwabita muka mambi genda bwate kura kero kwa bwatire kura yao na kiekerwana rukiao obogambi na bobo imabugao otherwise na kiyokolera obogambi obobe mabono abalemi mbali gwakanubuya mabono chiskuru jeto nchiri gokora biya ma health sector egwete igobogambi na bobo imabugao mambi boka genda bwate kura asante mbia mono sana jenzi to koleria senseme yo asa gobwata chikura abana youth tobwate chikura Sobonge torole obogambi bwetu wanasema uongozi wetu ni sasa kama si sasa ni sasa hivi alafu nintete ko petition mbeke petition gekogera I came to realize in foreign countries, in developed countries like Australia, US, to went to come up na digital registration, na digital voting ya ba Kenya bali barororo. So that chikura kere chigo chugwa kuna baru batu alese bakole kwerende bakikura batume kwerende ekureche Kenya. Te base ko chikobabuna ne chikura chiri abantu bakwenda embassy nabana kuri US embassy ere chikwerende chi state ibere abagusiba libale chi state chinde baiko sangi liba galyo waka chikura torosie system tobwati IPC to konte mande konye bwati inde soon bakama na registration system yere digitized ni lia US kirumonda ke kura in the comfort of their home abantu bale Kenya tikaga kitobwate chikura Sobonge toche gokonya generation yetu ekobwate ko chibosio. Okay, mbia mono sana Michael Makori waiga sensema ya Willis Mboga na waigo mheshimiwa Nyabuti kero simbia mono sana mwanchu muri yari tukulera ngo sabo kwabera ekyagera tinyale tikuimoki kisimi cheno na wana chirode chigoso kolende ntobwate nsemeri ya technical error kolende ko chakira litukolia ankyo ntobe togo chibwata kolende mbia mono sana kwabere ko gusanga na inte kutoka chake tomorobiriga oikabona igatwa ikiromo elyo
no gwasemelia kwananga kwabere gukwimenya mange gwetera abageni beli tukolera kurende ntobe tukoliye chinga kichinde asogosanga asobwagale Lietele nenkero bo Frida olione kebna chibi channel yogida gwikira sole asenchira ya bene nere director Zak Barnabas Sonderi na boigo Felistas Kabendi tomera ne chinsa isato asenda koletere amangana magia senchira yobokirano